Саха бастакы идэтийбит худуоһунньуга Иван Васильевич Попов сиэнэ, ол да иһин хара төрүөҕүттэн хааныгар ойуулуур-дьүһүннүүр дьоҕуру иҥэринэн кэлбит норуот худуоһунньуга Гаврил Петров бу кэмҥэ өйө-санаата, толкуйа барыта хайдах да Ойуунускайга иэҕиллэ турар. Саҥа хартыына айыллар иэйиитэ Чөркөөххө устудьуоннарын пленэр практикатыгар илдьэ сылдьар кэмигэр үөскээбит. Эрдэттэн онтон бу оскуолаҕа элбэхтик сылдьыбыт киһи буоллаҕа дии. Ол эрэн бу сырыыга кини оскуола иһигэр партаҕа олорон эрэ мин кэпсээммин үрдээн сэҥээрэн истибитэ. Гаврил Петров биирдэ эрийэн этэр буоллаҕа дии. Дьэ мин үлэбин саҕалаатым диэн. Ону мин эрдэттэн да билэр этим. Бу Гаврил Петров кини бэйэтин эһэтэ идэтийбит худуоһунньук Уйбаан Попов кистэлэҥ ньымаларын эмиэ туһанарын. Онон бу хартыына олус табыллыбыт буолуохтаах дии саныыбын. Хартыына кырааската хас эмэ хаттыгастаах буолуор диэри төһөтө эмэ хат-хат суруллубут. Ойуунускайа сэргэ кини бастакы учууталлара Маппыайабыс уонна Прокопьев ойууламмыттар. Гаврил Гаврильевич хартыынаҕа оҕо Ойуунускай өрө көтөҕүллэн ис-иһиттэн сырдаан, айбыт хоһоонун ааҕа турар түгэнин толкуйдаан уруһуйдаабыт. Түннүгүнэн киирэр күн сырдыга оҕо былатыантан тэйэн, хоһу бүтүннүү сандаардыбыта, Ойуунускай сырдыгы сахпыт олоҕун кэпсиир ис хоһоонноох. Ону мин кини ылыммат эбит матыкатын диэммин арыы уларытаммын атыҥҥа киллэрэбин. Ону бу биир туга варианым сөп курдук кини ону улаханнык утарыласпат курдук дии санаатым. Онон манан манан ыытарым буолуо аһакыта. Но кыратык син биир илиим бара турар тугура өссө уоһугар иҥэн оҥорбут киһи диэммин баҕа баар. Бу 180 да 116 сантиметр кээмэйдээх дьоһун үлэ Чөркөөх музейыгар анаан суруллар. Ааптар айымньытыгар билигин даҕаны чочуллара, чопчуланара элбэх диир. Худуоһунньугу айар уххан абылаҥынан иэппит-куоппут бу айымньы бары дьон хараҕын далыгар өрөспүүбүлүкэ 100 сылын көрсө тахсыаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.